আপনাদেরকে নমস্কার করার ইচ্ছা আরো জাগে। Golaghati panchayat ni 5 number ward Garopara, obo Sipaijala Chiriakhana o kwlaio. Hwnkhe tini bong chwng oro total 32 family, 142 voter tini joining khaikha Tipra Motha o. Borokni main wngkha kok, oro chwng BJP haphangno tubuphaimani yagulo nini nok je rwmani, nok rwmani aro se je BJP ni leader rok 10,000, 20,000 khe khoroksa khoroksa ni beneficiary ni rang nao. Hwnkhe borok obo swngkha, abo tangwi sakhe rang na, karon ekta nok tangnani khe 1.5 lakh bai kunu din nok paimaya. A 1.5 lakh ni bisingo se borok 10,000, 20,000 haikhe o panchayat ni leader rok rang chao. Mane sorkarni nok mamani se borok rang chao. Kemni thani ang onek report mankha, 10,000, kemni thani 20,000, abai khe na hua. Khe next o rang sitokya, abai khe ton.